Jenek jani kéné, Ngut, kéné, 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 Ngut. Suba diberitakan to, Ngut. Suba disiarkan to, Lem. Suba dikabarkan. Benar, sudah diwartakan. Diliputan siangé, Ngut. Para déwa katekaning saisin suargané makejang. Jani para déwané, Ngut, suba susah to, Ngut, suba susah, suba susah, suba susah to, Ngut, suba susah. Suba resah to, Lem. Nasibné sudah parah berdarah-darah to, Ngut. Tidurnya gelisah, Lem. Dan akhirnya ia bakal pasrah menyerah kalah. Ngarepin kesaktian Betaran cainé Ida Sang Detya Kala Pracana. Cilepen buyung pun kakau jenggut. Langgut Melem liang kenal. Pegigisan ja nguagen moncong Melem kudi, Lem. Mungto bungut Melem boné jelék nang kén TPA. TPA petan cainé, perwadan cainé sing gigisen tekén kaka, Ngut. Pokokné, Ngut, pokokné, Ngut, pokokné, Ngut. Tur né suba seken. Tidur para déwané sing nyak nyaman. Wiréh ia tusing marasa aman. Wiréh para déwané makejang terus diteror antuk Betaran cainé. Ida Sang Detya Kala Pracana katekaning para raksasané makejang. Te, te, te. Kénkén ia bakal nasib para déwa jani, Ngut. Kénkén, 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 kénkén. Kénkén kadén. Jang takon Melem tentang nasib para déwané. Sementara nasib icang apa didi dén, tusing kerambang ban icang. Pokokné jani, Ngut, tur né suba pasti, suba pasti, suba pasti to, Ngut. Para déwané idupné bakal tersungkur, hancur, lebur, dan terkubur. Da cipih-pih, Ngut, da cipih-pih, Ngut, da cipih-pih, Ngut. Dan kala déwané ento suba mengalah, nyerah kalah. To berarti rejeki besar, berlipat-lipat-lipat, berkuadrat-kuadrat-kuadrat bagi kaka to, Ngut. Rejeki, rejeki éngkén maksud Melemé to? Aduh, Ngut, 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 Ngut. Aduh, ternyata cai jerma erol, molor tur kenor, Ngut. Né suba cirin polon cainé reses tur kempes, ulian sing beres dan perlu diproses apang nyak repres. Bener rejeki éngkén maksud Melemé to? Wiréh antara kaka ngiring Ida Sang Detya Kala Pracana, Ngut, anak suba ada mau to, Ngut, suba ada mau. Apa mau to, Lem? Aduh, néh sanduh. Duh, duh, cek kumat kiamat tur tamat polon cainé, Ngut. Ternyata mau duén cai sing nawang. Bener apa mau to, apa? Kerja sama, Ngut, kerja sama. Sangkal ci kedék. Aduh, kayang cacing icang tengah basang, icang bareng kedék ningehang, Lem. Né ternyata polon Melem sujatiné jongkok katrok, borok tur bobrok. Mau. Wéh, MOU adané to, Lem. To bungut, to bungut, to bungut, to bungut, to maksud kaka, Ngut, to bungut. Bener, kénkén mau Melem ngiring Ida. Cicing ci kuluk cantuk ci, Ngut. Cai omongané pelé-pelé buin omongan cai. Bener, éngkén MOU Melem ngiring Ida? Gedé Delem. Yan berhasil ekspedisin mandirané ka swargan. Swargané benyah, para déwané kalah tur nyerah. Bener. Jenek Gedé Delem bakal baang mandira jabat empuk. Gajihnya pun empuk, makipuk, masepuk, tur malepuk. Buin ci pipih, Ngut, buin ci pipih, Ngut, buin ci pipih. Kerja sama to, Ngut, suba kaka tanda tangané di atas hitam, di dalam putih to, Ngut. Béh. Né ulian polon Melemé bas éncer né, di atas hitam, di dalam putih. Éngkén bener to, Ngut, éngkén bener to, Ngut? Hitam di atas putih. To ba, to ba, Ngut, to ba maksud kaka, Ngut, to ba to. Keliru bedik kan sing kénkén to, Ngut. To Tur suba misi di bubuh materai 10.000 to, Ngut. Oh, berarti Melem nyilih pipis 10.000 dibi tekén icang to bakal anggon Melem meli materai. Cing, cing. Di muka umum, di muka kartu. Sakéwala tenang duén cai, Ngut, tenang, tenang, tenang. Pokokné, Ngut, asal jadi nyén proyék kakané, Ngut, kaka jeg pasti akan segera ditobat menjabat dadi pejabat hebat. Cai santai gén, Ngut, cai santai gén, Ngut, cai santai gén, Ngut. Cai pun tak usah susah, resah dan gelisah. Man, dan cai akan segera kako angkat jadi sopir pribadi kako yang sah. Kuda cai nagih gajih dadi sopir kakané, kuda, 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 kuda? Jaran, jaran petan ciné, berapa? Oh, berapa? Kaka jeg bares megrés, sing misi buin kebras-kebrés. Cai sing perlu protés, wiréh cai jeg pasti nampi pipis cash. Pokokné idup cai akan nyaman tur aman, Ngut, tenang tur senang. Oké to, Lem. Oh. Tujuan idup anak mula monto gén, Ngut. Umah méwah, mobil méwah, panganggo bunga, motang amah, pokokné idup serba wah, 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 wah. Yén suba kéto, Ngut, man, kebahagiaan jeg pasti ngantré, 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 dot ketemu kén ci, Ngut. Masa bisa kéto, Lem? Da ci buin masak-masak, da buin ci masak-masak kéto, da masak-masak kéto. Ingat, Ngut, lelaki sejati tujuan hidupnya hanya tiga. Benar apa to? Tiga ta, harta, tata, dan wanita. Mih, to sangkal cai memih. Kenyataanné, Ngut, harta bisa digunakan untuk mendapatkan tahta. Harta juga bisa digunakan untuk mendapatkan wanita. Kénkén ci. Dadi bisa kéto, Lem. Jaman jani, Ngut, tanpa harta maka tiada tahta. Masalahné, ngaé baliho perlu uang, masang baliho juga perlu uang, kampanye juga perlu uang. Mesti makrama pasti perlu uang. Pokoknya uang, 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 jeg uang. Tanpa uang, tahta melayang. Masalahnya tiada orang yang mau gratis dan harus selalu ada servis. Apa buin jani alih-alihné serba kéweh. Da ja manusa, Ngut, kayang déwa di swargan pun jani masih milu susah. Ngudiang susah raosin Melem? Kéngkéning sing susah? Masalahnya, kayang upacara yadnya jani dibatasi. Ulian ulah I Virus ciptaan Betaran cai sangkala pracona. Virus corona, pracona. Oh, kan mirip-mirip to, Ngut, kan mirip-mirip to, Ngut. Nyak san to, Ngut, nyak san to, Ngut. Tuh, Lem. Icang milu-milu sing nyén berprediksi kéné, berprediksi kéto, berpendapat kéné, berpendapat kéto. Milu-milu nerapin ilmu cocoklogi. Apang nyak kadén icang paling nawang, apang nyak kadén icang paling dueg. Icang takut, Lem, ngomong sing saja tanpa bukti. Jelas, selamané sing ada nak nu bakal ngugu déwék icangé. Kéweh san icang merasa idup yén sing ada nak nu ngugu, Lem. Tanpa bukti kéngkén maksud ci to, Ngut? Tanpa bukti kéngkén maksud ci to? Kan suba sinah jelas tur galang. Kayang déwa jani suba kéweh lengeh ulian I Corona to, Ngut. Wiréh yadnya besar jani dibatasi. Sinah jatah dan menu para déwa jelas berkurang drastis to, Ngut. Waduh, Ngut, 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 Ngut. Para déwa jeg jelas jani liu bakal busung lapar, Ngut. Ulian kuangan asupan gizi dan vitamin. Oh, pokok jani, Ngut, kén. Jeg sekala niskala jani suba linglung bingung. Kebijakan pun terus berubah-ubah. Wiréh makejang suba pada bingung ngarepin ulah Ida Sang Karona, Sang Pracona. Oh, dah, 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 dah. Oh, makané ingetang munyin kaka, Ngut. Harta syarat mutlak untuk mendapatkan tahta. Kénkén ja carané, halalkan, apang ada olol. Harta juga bisa untuk mendapatkan wanita, Ngut. Maksud Melem, eh? Yén suba cai liu ngelah pipis, Ngut, céwék ané modél kénkén tagih cai? Ané cara artis Hollywood atau artis Bollywood atau artis Korea? Pokokné, Ngut, jeg kecil, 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 kecil. Bungut cainé bisa nganti bisakan ngenemen céwék-céwék cantik bening, bahédol montok sintar tur legit. Béh, jeg dalir ngelilir ja bungut Mélem ngomongan. Terus terang, Lem, kurenan icang jumah besik duén sing telah-telah ban icang makpak. Wéh, Lem, icang dadi jelema, icang nak anak munapik sing, Lem. Maksud cié? Icang anak perlu masih tekén uang, kadén Mélem tusing. Perlu, Ngut, perlu. Sakéwala ané utama, Lem, untuk mendapatkan uang itu, Lem, perlu icang titinin ban laksana né rahayu. Diapin icang liu ngelah pipis, Lem, sakéwala pipis ento ulian icang korupsi, ulian icang nipu, melog-melog timpal. Apa buin kanti menimbulkan penderitaan orang lain? Aduh, Lem, icang takkan mungkin ngidang menikmati kebahagiaan sejati, Lem. Dadi kéto raosan cai. Wiréh ulian pipis bisa membuat manusia menjadi mulia. Tur ulian pipis masih bisa ngaidup manusia ina-dina. Yaning pipis ento bakat icang madasar sing halal, sinah pipis ento tan bina cara racun, Lem, ané setata maracun idup dan kaidupan icangé. Dé kéngkéné, Lem, bisa kayang keturun icang nepuk kéweh, nepukin jalan buntu idupné. Wiréh icang demen ngaé jalan buntu, keturun icang adung sing tersesat tur paling. Diastun icang ngelah pipis bedik, Lem, sakéwala pipis ento icang bakat ulian jalan rahayu. Sinah pipis itu dadi sarining amerta. Tur dalam penggunaannya pun icang merasa nikmat. Kadén sai anaké wikan nuturin, Lem, ané bedik bisa lebih, ané liu bisa kuang. Dadi uyang-uyang tur keriting kanti bok kako ningeh munyin ci to, Ngut. Éngkén maksud ci to, Ngut? Icang ngelah pipis 100.000, Lem, anak bisa lebih tur masisa. Dadi bisa kéto. Masalahné kanggoang icang mablanja meli barang seharga 50.000. Kan jelas masisa pipis icang buin 50.000. To Mélem lantas ngelah pipis 10 juta, anak bisa tekor, bisa kuang. Kemudian bisa kuang sebeliu ngelah pipis. Masalahné Mélem nyaratang meli barang seharga 20 juta. Kan kuangan buin 10 juta. Makané, Lem, yaning indria keinginan ento Mélem terus kepung, terus kejar, tur terus ulurin. Makané Mélem bakal dadi budak indria, budak nafsu. Adané duén suba raga dadi budak, jelas kebahagiaan idupé menjauh. Mélem liu ja ngelah pipis, sakéwala Mélem sing tenang. Wiréh keinginan Mélem juga terus meninggi. Mélem sing mampu mengendalikan keinginan. Dadi tusing, wiréh Mélem tak pernah belajar mengendalikan. Orang mengendalikan keinginan pun, Lem, harus misi belajar. Anak serta-merta sing jeg pasti bisa. Kebahagiaan sejati itu, Lem, sesungguhnya milik orang-orang yang mampu mengendalikan keinginan. Wiréh kebahagiaan itu beda ajak kesenangan. Dija ya ada unduk jeg bédan cai. Yan suba senang kan pasti jeg bahagia. Belum tentu, Lem. Wiréh kesenangan itu nafsu. Ketika nafsu atau keinginan terpenuhi, maka Mélem akan merasa senang. Sehingga kesenangan itu, Lem, biasanya muncul dari motivasi secara eksternal atau pengaruh dari luar diri. Kesenangan itu, Lem, biasanya sifatnya sementara atau sesaat. Contohné, umpamané Mélem dot ngelah mobil baru tur mewah, merek tertentu. Kemudian pada saat tertentu pula, Mélem ngidang memenuhi keinginan Mélem ento, maka icang yakin Mélem merasa senang dan super-super senang. Wah, yén to jeg jelas to, Ngut, jeg jelas. Jelas tur pasti bén to, Ngut. Tapi ingetang, apa? Kesenangan to tidak berlangsung lama, Lem. To dadi kéto. Wiréh Mélem nolih suba ada buin jenis mobil mewah keluaran model baru yang lebih keren, lebih nyentrik, lebih elegan. Sehingga pikiran Mélem pun sudah berubah dan berpaling ke jenis mobil baru itu. Dan mobil Mélem ané suba meli Mélem maluan to, suba bureng, nyangklek di garase sing taén masusut. Pejuin siap. Uyah sebang kawa-kawa, oli sing taén maganti. Dé kéngkéné nyapsat kanti engsap. Ulian Mélem kepincut tekén mobil keluaran yang lebih baru. Makané kesenangan Mélem madugas ngidang meli mobil mewah ané maluan, jelas suba ilang. Men yén kebahagiaan ento menurut cai, kebahagiaan ento suasana kebatinan, Lem. Dia hadir atau muncul ulian motivasi secara internal, ulian ada dorongan dari dalam diri. Dari rasa syukur misalnya, dari usaha pengendalian keinginan. Sehingga kebahagiaan itu biasanya berlangsung lama, Lem. Masalahnya lantas, justru Melem ngelah rumah mewah bertingkat. Perlengkapannya pun serba mewah. Kasur tidurnya pun empuk. Sakéwala Melem pules sing nyak makeplak. Yadiastun umah icang sederhana, sakéwala pules icangé lelap tanpa mimpi. Au, Ngut. Dadi jeg pas satuan ci, Ngut, jeg pas ja satuan ci, Ngut. Dadi bisa kéto, Ngut, apa ya to ngranang, kaka jeg kéweh ja tidur, Ngut. Wiréh pikiran Melemé merasa payah. Wiréh selalu resah dan gelisah karena terus dibudak, dijadikan babu dan diperintah selalu oleh sang keinginan. Berarti yan menurut cai yan iraga idup sing perlu iraga ngelah keinginan kéto, sing. Lem, manusia yang hidup tanpa keinginan ento pada tekén manusia mati. Manusia harus punya keinginan, Lem, tapi ia harus tetap dikendalikan. Ingat, dikendalikan. Yan Melem tusing ngidang mengendalikan, maka bisa-bisa Melem akan dibawa ke jurang kehancuran, jurang penderitaan. Ingat, Lem, orang bijaksana selalu mengingatkan, apa ora, Ngut? Bahwa suka dan duka dalam hidup manusia hanyalah permainan pikiran. Wiréh tidak sedikit icang nolih, Lem. Ada anak sugih meliah, tegal linggah, carik linggah beretar-etar. Rumah mewah, mobil mewah, jabatannya pun juga wah. Sakéwala tersandung kasus hukum, wiréh terbukti korupsi uang bansos. Apa ya mirip ya kuangan to, Lem? Apa, apa? Yan amonto idup suba serba wah, apa? Apa ya kuangan to, Ngut? Apa ya kuangan to, Ngut? Apa masalahnya to? Nah, itulah sifat keinginan yang tak pernah ada ujungnya. Yang kalau selalu diikuti, justru bisa-bisa dia menggiring kita ke jalan yang sesat. Ngerti?